Siglufjörður hefur upp á svo rosalega margt að bjóða og í dag ætla ég að kíkja á tvo hluti. Síldarminjasafnið hérna á bakvið mig og ætlum ekki að kíkja þar inn. Ég ætla að kynna mér aðeins þyrluskíðamennsku sem hér er hægt að stunda og sívaxandi fyrirbæri hérna á svæðinu. Og svo ætla ég að kíkja á súkkulega kaffinu sem fríðu. Það heimsókn sem ég get ekki beðið þér. Velkomin til Viking heli-skiing, þetta skíðaherbergi okkar. Hérna gerast ævintýrin, skal ég segja þér. Við erum með yfir 150 pör af skíðum hérna hjá okkur sem gestir okkur fá af vali þegar eftir lýsmundi hvernig færi og svo leys. Hérna sjáum við leiðir mikið sem við erum að skíða með okkar gestum. Og við erum með hérna gular, rauðar og svartar hérna liti. Það fyrir eftir bara hvað er erfiða brekkunar sem við erum að fara. Hérna gerast bara draumari, eins og maður segir sko. Og þessi erlendu gesti sem við höfum haft undanfarin ár, það bara er algjörlega sjúkur í þetta og Íslendingurinn á það ætti að vera algjörlega sjúkur í þetta. Þannig að það er algjörlega klikk. Svo ég bara mæli með að koma og kíkja á okkur og drífa sig á siglu og sjáumst þar. Nú ég hérna inn á ákveðnum draumastað margra, þetta súkkulaði kaffihús á Siglufirði, Fríða súkkulaði kaffihús, listagallerí, þetta nú ákveðnum draumaheimur hérna, hérna eru meiri sér innréttingarnar lifandi og skemmtilegar og súkkulaði borðinu, það breytist frá degi til dags. Hérna ég komið með aðeins í hendurnar, þetta ljóst karmelu súkkulaði. Með koníaksfyllingu og það ekkert slæmt koníak í þessu heldur, það svona eitthvað sem við auglýsum ekkert endilega en það þetta rosa flott, þetta rosa flott og það kom að sjá. Þessi bannaða börnum, þetta svona bara fyrir fullorðna. Þegar ég að þvælast og blaðra í þessa myndavél þá ég ekki vanur því að fara með ykkur inn á klósett en hérna á súkkulaði kaffihúsinu Fríðu á Siglufirði þá ekki hann hægt. Sjáðu það, hér eru heimsbókmyndir svoleiðis upp alla veggi. Þetta er alveg ekki það. Hér á Tröllaskaga er líf hér hérna við Karls á Lodge, það sem Arctic Heli-skiing hefur bækistöðvar. En hér var að lenda þyrla með fjallaskíðamenn og þyrluskíðamenn. Það er ansi skemmtilegt að fylgjast með þessu og ég hef aðeins fengið að kíkja í þyrluna hjá þeim og ég mæli svo heilsugar með því að þið pröfið það sjálf. Þetta er geggjað. Við þurfum ekki að fara til útlanda til að upplifa eitthvað algjörlega óraunverulegt. Ég er komin á skíðasvæðið á Dalvík. Það er ekki mikill snjór í augnablikinu en svæðið skemmtilegt og dalvíkingar eru það skynsamir að sá snjór sem fellur, hann fellur beint í brautirnar. Ég hef bara ekki séð betra skipulag á skíðasvæði, ég verður bara að segja það. Nú ég komin á Hauganes, einu sinni sem oftar. Og hérna ætla ég að skella mér í pottinn, hérna við fjöruna, hérna í sandfjöru sem snýri suður eru nokkri pottar. Ætla að sýna ykkur þá og skella mér í það. Það er hreint alveg yndislegt að sitja hérna í pottinum og horfa út á sjóinn. Þetta er afskaplega friðsælt. Potturinn er heitur. Pottarnir eru heitir og góðir og svo ef þið vilja þá vilja alltaf hoppa út í sjóinn. Ég ætla ekki að gera það núna.
En það fólk til sem gerir það, skulle ég segja. Hérna á bak við mig sjáum við pottana hérna á Hauganesi. Þetta er frábær aðstaða og þetta svona heiðarleika kerfi. Þar sem við kemum pening, borgar í kassan, skellir honum í, hægið ykkur bara vel og gangið vel.